Ээлжээтэ асуулта дамжуулгамнай Ага тосхоной соёлой байшан сооһоо. Бидэ энэ удаа ажаһуугшадһаа үхибүүнэй тон түрүүшын ёһолол ямар бэ гэжэ асуунабди. Мэндэ. Одоол нэгэ асуудал. Буряадуудта, ну, буряад-монгол зондо. Үхибүүнэй түрэхэдэ тон түрүүшын ямар ёһолол, обряд бэ гэжэ. Буряад хүбүүн, хүүгэдэй бии болоходо гэжэ гү? Үгы, хүүгэдэй түрэһэнэй һүүлээр. Түрэһэнэй һүүлээр. Би мэдэнэгүйб даа. Хүйһыень хүндэхэ, хүйһыень хүндөөд, хойтыень газаагаа, урдандаа гэртээ, баруун урда углуудаа газар малтаад, тэрээнээ дээрэнь уухай тоһо хээд буладаг байгаа. Тиихэдээ тоонто хүндэлнэ болоно. Ямар юм мэдэхэбта? Обряд гэжэ гү? Уухай шэлдэг аабза даа. Но, тэрэ жэлтэй болоходонь лэ. Но. Үшөө тиимэ юм байдаг болоо даа. Оо, үгы л барай даа, үгы. Тиигээд үхибүүн түрэнэ гээшэб даа. Үхибүүн түрэнэ. Тиихэдэнь саашань тиигээд ямар иигээд ёһо заншалтай байбабди, яадаг байбабди? Арай даа, би тэрэнээ мэдэхэгүйл даа. Хуу мартааб. Тон түрүүн тоонтыень тайлдаг. Тэрэмнай тиихэдээ яахал юм даа. А, ну, тэрэнь мэдээ бэзэ даа. А, тиимэ гү? А, нэрыень мэдэхэ байна гээшэ. На, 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 на. Жэл болоһон хойно лэ обряд мэдэхэб би, милан гэжэ. А тон түрэхэдэнь ямар обряд байдаг бэ? Хүйһыень хүндэдэг. Юун гэжэ нэрэтэйб тэрэниинь? А, байза, тоонто тайлган гэжэ нэрэ. Хэды хэһэмди гэжэ абам хөөрөө. Тиигээд, в общем, хэдэг гэжэ байжа, хаана, юу хэхэб? Яа, байза, хойто хажуудаа гү даа. Нүхэхэн малтаад, хэды юу сантиметр юм даа доошоо. Тэрээн соогоо тэрэ алта мүнгэ юумэ хээд лэ, хадаг юумэ хээд, тэрэ үтэрэйхэн хүйһыень хээд лэ. Тиигээд яадаг гэжэ байжа хөөрэгшэ бэлэй. За, баярлаа, һайн даа. Спасибо большое. Эхэнэр хүнэй һүүлшын ородоор хэлэхэдэ послед гэдэг. Тэрэниие булаад тэрэ тоонто гэжэ нэрлэдэг юм лэ даа. Ехэ найр наадан хэхэ, зугаалха, бариха, дуу шуу. Иигээд ёохор юумэ наададаг байһан юм лэ даа манай буряад зон. Манай асуудалда тон зүб харюу үгэһэнүүд наһатайшуул, аха захатамнай болоно. Тиигээд энэ ёһолол тухай мэдэхыень бидэ залуушуулые уринабди. Манай асуулта дамжуулга харагты. Баяртай.